Dit Leet, waut wie jrod jesungen haben, es, jleew ekj, een sea pausendet Leet fa dise Bootschoft vondoag. Ekj well han, wie sellen vondoag horchen un ons selfst unjasieekjen, ons Hoat unjasieekjen un werkjlich ons selfst froagen: Wua sto ekj met Gott? Ekj well han, wie sellen ons Hoat opmoaken. Un nich romkjikjen un soo denkjen, mie freit daut, soo dee un dee hia es. Oba leewa ons Hoat opmoaken to hieren: Gott, wua sto ekj met die? Woo kaun ekj mienen Waundel met die deepa moaken? En dise Series, wua wie bie sent, de Anabaptist Wieeten. Äwa de Joaren, de Anabaptist haben daut sea utjedrekjt, woo wichtich daut es, daut wie daut iernst nämen doonen, Jesus Christus nofoljen. Daut es nich bloos jenuach toom jleewen. Wie motten ons Gloowen utläwen. Wie motten met ons Waundel daut bewiesen, daut wie to Jesus Christus jehieren. Un soo ekj well vondoag een kjlien bät von räden en twee Dinja. Ieeschtlich, waut meent daut, daut wie Jinja sent von Jesus? Un tweedet es, well wie een kjlien bät räden, woo vestunden de Anabaptist daut Owentmol un woo vesto wie daut vondoag dän Dach? Von dän gaunzen Aunfank, wan de Anabaptist aunfangen deeden. De Leidasch, waut daut aunfangen deeden, un dee wieren mea nich bloos Menno Simons. Oba see sagen, mank daut Volkj wia doa een Fäla. Un de Fäla wia dit. Menschen säden, daut see jleewende Menschen wieren, daut see en Jesus Christus jleewden, oba äa Waundel, woo see läwden, waut see deeden, met waut see sikj met drock muaken, dee twee Dinja stemden nich. Doa wieren Priesta, waut en de Kjoakj, en de katoolische Kjoakj schaufen deeden un leiden deeden, waut Sindach zemorjes wudden aule Sorten metdeelen un aun de Wäakj jinjen aun to finjen en de Huahiesa. Un see hauden een schwienschet Läwen. Un soo, wan Menno Simons un aundre, wia en daut een Stich, daut wia nich bloos jenuach toom sajen, daut eena aun Jesus jleewen deed, eena must daut utläwen. Soo, wie haben vondoag ons Hoat opmoaken to hieren von waut de Bibel lieren deit. Wua sto wie met Gott? Saj wie, wie sent Nofolja, ooda bewies wie daut, wie Nofolja sent? Jakobus Kapitel 1, läs wie soo dit. En 22 un 3 bat 24, sajcht et dit. Wie motten oba uk doonen, waut daut Wuat sajcht. Wiels bloos hieren rieekjt nich too. Sest beschummel wie junt selfst. Wäa daut Wuat bloos hieet un nich deit, waut daut sajcht, dee es aus een Mensch, dee sikj em Spieejel bekjikjt un doavon jeit un fuaz vejat, woo daut am utsach. Hee sajcht hia, daut es nich bloos jenuach, om daut Wuat hieren. Ekj weet, woo wie aus Christen sent, wiels ekj sie uk eene Persoon, waut krakjt deselwje Kaumf haft, Jesus Christus nofoljen. Doa sent Tieden, wua en ons ieejnen jeistlichen Waundel feel wie ons wiet auf von Gott. Un wie feelen ons jeistlich dreech. Oba veleicht sie ekj de eensje, waut noch mol soo feelen deit. Un wie komen en de Kjoakj un wie hieren Gottes Wuat un wie räden met aundre Christen un wie stalen ons soo opp, oh, daut es aul okay. Un ekj saj nich met dit, daut wie jäajen Gott läwen doonen, oba wie feelen ons wiet auf, wie feelen ons dreech. Un wie, soo aus dise Varsch sajen deit, wie hieren Gott sien Wuat, oba wie doonen doa nuscht met. Gott sien Wuat es läwendich. Gott sien Wuat es voll Krauft. Gott sien Wuat transformieet Menschen. Un soo aus hee hia een Biespel brucken deit, daut saul ons endren. Un soo vondoag, wan hee rät hia von een Spieejel. Wan wie Gott sien Wuat hieren doonen, Gott sien Wuat aunnämen doonen, un dan wie no een Spieejel wudden gonen, wudd wie eene Endanis seenen. Poa von junt Mana han junt vondoag jescheit de Boat aufjeschnäden, feine Kolen backen. Woo wudd daut sennen, wan jie eenen feinen, dikjen Boat hauden un jie dän Boat gaunz aufschnieden deeden, dan säden jie deeden, oba dan em Spieejel dan kjikjten un sagen dän Boat noch doa. Soo es et een bät, wan wie sajen, daut Wuat haft ons jeendat. Oba wan wie dän Gott sien Wuat sien Spieejel ophoolen doonen, dan saj wie, daut waut wie jesajcht, wie han jedonen, es daut werkjlich soo? Daut es nich bloos jenuach, om daut Wuat hieren, wie motten daut uk doonen. Doa sent dan äwa de Joaren soone waut lieren, daut wie kjennen Gott nich tofrädstalen met onse Woakjen. Daut es bloos derch Gloowen. Un daut es uk soo. Un äwa de Joaren Mennoniten han, Menschen han jesajcht, Mennoniten sent soone waut proowen derch Woakjen äare Radunk to vedeenen. Un daut es uk daut doa sent soone waut han daut proowt to doonen. Wie lieren sea kloa, wie seenen sea kloa en de Bibel, de Bibel lieet, wie sent bloos derch Jesus Christus jerat, wiels wie jleewen. Daut es nich derch Woakjen. Oba daut es onmäajlich, een Gloowen to han, waut ons raden woat. Un daut de Gloowen ons nich gaunz endren woat. Doa woaren Woakjen komen. Un wan doa nich Woakjen sent, dan es de Gloowen nich iernst. Un daut es waut de Anabaptisten von Aunfank han jelieet. Dit es een Gloowen waut ons gaunzet Läwen äwanämen deit. Wie han nich een Sindach Gloowen un dan een Woakjeldach Woakjen. Daut es aula eent. Wie sent 7 Doag de Wäakj, 24 Stunden Dach, sent wie een Christen ooda een Jesus Christus Nofolja. Daut es woo wie sellen ons selfst aunseenen. Daut es nich bloos daut wie sellen fa eene Stund de Wäakj en de Kjoakj een Gloowen han. Leewa ons gaunzet Läwen woat jeendat. Soo, wan Menschen dan sajen, wie sent nich derch Woakjen jerat, daut es soo. Oba wie bewiesen met onse Woakjen, daut wie em Gloowen sent. Bloos een poa Varschen wieda. En dit Jakobus Kapitel 1, 27 sajcht et soo dit: De Wiesen un de Wätfrues, oh, sorry, ekj haud een Varsch. Jakobus Kapitel 2, de 18. Varsch. Oba eenje woaren sajen: Du hast Gloowen un ekj hab Woakjen. Wiels mie diene Woakjen, wies mie dien Gloowen onen Woakjen, un ekj woa die mienen Gloowen wiesen derch miene Woakjen. De Froag waut ekj well von ons froagen es dit: Kjennen Menschen onsen Gloowen seenen derch onse Woakjen? Daut es nich bloos jenuach to sajen, ekj jleew aun Jesus. Kjennen Menschen onsen Gloowen derch onse Woakjen seenen? Un wan onse Woakjen ut dän Gloowen komen doonen, daut woat nich en Twiewel brinjen no aundre Menschen, dee woaren Jesus en ons seenen. Wiels, wan wie vestonen, woo daut passieren deit, Gott es dee, waut de Endanis moakt en ons. De Woakjen, waut wie dan met bewiesen doonen, daut wie em Gloowen sent, dee sent nich onse ieejne Woakjen. Daut es Gott, waut derch ons läwen deit. Un wan Menschen onse Woakjen woaren seenen, dee woaren nich ons seenen, dee woaren Jesus Christus seenen. Un dit es, waut Gott aun ons deit. Hee transformieet ons, daut derch onse Woakjen jeit ons Gloowen to seenen. Dan, wan wie von Woakjen denkjen doonen un woo wie ons Gloowen utläwen doonen, ekj well ons vondoag halpen denkjen, daut ons Gloowen un ons Woakjen sellen mea utdrekjen fa waut wie fa sent, aus waut wie jäajen sent. Ekj jleew, een Dinkj, waut wie noch mol aus Christen nenfaulen doonen, es dit: Wie sent jäajen Sind, oba wan Menschen ons froagen, dan fa waut sent wie dan? Waut sent de goode Dinja, fa waut wie enstonen? Onse Auntwuat es nich gaunz soo kloa aus waut wie jäajen sent. Von dän Aunfank aun, Anabaptisten han enjestonen fa dee, waut schwak sent, fa dee, waut oam sent. Jakobus Kapitel 1, 27 lieet Jakobus ons daut: De Weisen un de Wätfrues en äare Noot besieekjen un sikj von de Welt rein hoolen. Daut es een reina un ajchta Gottesdeenst fa Gott, dän Voda. Soo weet de Welt, waut wie fa sent. Weet de Welt, woo wie Menschen halpen doonen. Nich wäajen wie wellen ons selfst een gooden Nomen jäwen, wäajen wie wellen han, daut Menschen sellen seenen, waut Christus en de Persoon deit. Wada, Anabaptisten äwa de Joaren han daut jelieet, daut Jesus Christus nofoljen es wichtja aus hia opp dise Ieed Jelt un aundre Dinja toopsaumlen. 1. Timotäus Kapitel 6, 9 un 10 sajcht et dit: Oba dee, dee doa wellen rikj woaren, faulen en Vesieekjunk un loten sikj von onsinnje Lesten schlenjen, dee dän Mensch en daut Vedoawen un en de Vedaumnis rieten. Jiets es een Wortel, wuarut aulahaunt Beeset kjemt. Eenje haben sikj daut jelessen loten un sent doaderch vom Gloowen aufjereet un haben sikj selfst doaderch väl Weedoag toojesat. Daut rajcht hia, daut rät hia, daut jeft eene Woarnunk, woo wie sellen oppaussen, daut wie ons nich loten bloos fa daut Jelt, un daut Jiets, sajcht et hia, ons von Jesus wajchrieten. Soo, wan wie ons en ons Hoat unjasieekjen doonen, daut es wichtich, daut wie loten nich de Dinja, waut de Welt ons to aunbeeden haft, ons von Jesus wajchrieten. Jesus auleen es jenuach. Jesus Christus es onse Hopninj. Hee es dee, waut ons aules jäwen deit, waut ons fälen deit. Un hee auleen es jenuach. Un dan met ons Waundel met Jesus. De Bibel lieet ons sea kloa, daut wie sellen heilich sennen, wiels Gott heilich es. 1. Petrus Kapitel 1, 15 bat 16 sajcht et dit: Oba soo aus dee heilich es, dee junt oppjenomen haft, sell jie uk en aule june Wäaj heilich sennen. Wiels daut steit jeschräwen: Ekj sie heilich, un doawäajen sell jie heilich sennen. Waut meent daut, daut wie sellen heilich sennen? About een haulwet Joa trigj säd wie, waut meent daut, om heilich sennen? Daut meent, wie sent apoat jesat fa Gott sienen Jebruck. Un wan wie apoat sent jesat fa Gott sienen Jebruck, daut meent, wie hoolen ons uk apoat von aules, waut ons hindren woat, aules, waut ons trigjhoolen woat von Gott kjennen deenen. Daut meent dan, daut es nich, daut wie ons bloos trigjhoolen von daut Schlajchte, wie hoolen ons faust aun Jesus. Daut es en Jemeenschoft met am, wuaderch de Endanis komen deit. Un wie kjennen een Läwen läwen, waut bewiesen deit, daut wie Jesus Christus Nofolja sent. Ekj well ons vondoag Moot moaken. Wie wellen nich bloos kjikjen aun waut wie ons von trigjhoolen sellen. Sea foaken, wan hia woat jerät ooda woat jeprädicht, woo wie sellen heilich läwen, wie denkjen aun bloos, waut fa eene Sind sell wie aufsajen. Oba ekj well ons vondoag ermootjen, wie wellen ons dichta bie no Jesus trakjen. Wie wellen dichta bie no Jesus gonen. Wie wellen en Jemeenschoft met Jesus Haunt en Haunt waundlen. Daut hee kaun ons endren, daut onse Woakjen daut kjennen wiesen, wäa wie en am sent. Dan well ekj äwagonen een kjlien bät aun räden aun woo de Anabaptisten äwa de Joaren han daut Owentmol vestonen. Wie woaren dan veleicht soo denkjen, wuarom, woo paussen dise twee toop? Ekj jleew, fa de Anabaptisten pausten dee sea goot toop. Daut es de Communion, wua Anabaptisten halpen sikj selfst to denkjen, dän dieren Pries, waut Jesus haft jetolt fa ons. Un dan sajen dee Roop von Jesus Christus: "Komm un doo mie nofoljen." Un see kunnen dee twee toop vestonen aus eent. Jesus Christus haft dia jetolt fa onse Radunk. Daut kost Jesus Christus aules, om ons erleesen. Un dan, wan Jesus Christus ons kjrieen deed, jeef aules opp fa mie. Anabaptist kaun seenen, woo dee twee Dinja toop paussen. Un ekj jleew, wie kjennen uk. Soo, waut es de Owentmol? Owentmol es een Symbol von daut, waut Jesus Christus haft jedonen fa ons. Un wan wie Owentmol nämen doonen, wie bewiesen doamet, daut wie daut aunnämen doonen, waut Jesus jedonen haft fa ons. Soo, doa wia eene Endanis en dee Tiet, wua de Anabaptisten aunfangen deeden, aun woo daut Volkj Owentmol deed. De katholische Kjoakj lieed en dee Tiet, un ekj jleew, dee doonen noch, daut wan eene Kjoakj Owentmol haft, daut Broot, wan de Persoon daut äten deit un wan daut aunjesäajent es, daut Broot, wan de Persoon daut äten deit, daut en de Kjarpa endat daut, daut daut Jesus Christus sien Kjarpa woat. Soo, wan eene Persoon daut Broot äten deit, daut waut Poat von Owentmol es, see äten nich bloos Broot, dee äten Jesus Christus sien Fleesch. Un wada krakjt soo met daut Wiendruwenjuice. De katholische Kjoakj lieed, daut wan daut waut aunjeseit wort von de Kjoakj, daut es Poat von Owentmol, wan de Persoon daut drinkjen deed, en de Kjarpa, daut waut bloos Wiendruwenjuice wia, daut endad, daut daut Jesus Christus sien Bloot wia. Un Menno Simons un aundre sagen dit un lieeden, daut wia werkjlich nich biblisch. Soo, woo vestunden dee un woo sell wie vestonen, waut passieet, wan wie Owentmol nämen doonen? Wan wie daut Broot äten doonen, daut Broot blift Broot en ons Kjarpa. Wan wie daut Wien drinkjen doonen, daut Wien blift Wien en ons Kjarpa. Krakjt soo aus een aundret Äten. Oba daut, waut wie doamet bewiesen doonen, es sea wichtich. Wie finjen onse Identität en Christus. Un wie wiesen met Owentmol nämen, daut wie talen Jesus Christus aus ons Rada, ons Heilaunt. Wie nämen daut aun, daut hee, Jesus Christus, leet sien Kjarpa bräakjen fa ons. Sien Kjarpa wort aus een Opfa jejäft fa ons. Daut wia wie, wäa hauden sullt aun dän Kjriez sennen. Leewa wia daut Christus, waut doa aun dän Kjarpa henjen deed. Un dan sien Bloot wort utjegoten, om onse Sinden vejäwen. Menno Simons lieed en väle Wäaj, daut daut Owentmol es noch aus Passafast. De Juden en dee Tiet, dee jleewden nich, daut daut Broot, waut see äten deeden, un daut Fleesch, waut see äten deeden, werkjlich irjent waut aunhilt en itself. Oba daut Symbol wia daut, waut wichtich wia. Soo, waut lieed Menno Simons, daut de Owentmol een Symbol von wia? Sent twee Dinja besondasch. Daut ieeschte es, daut Owentmol es een Symbol von Jesus Christus sien Opfa. Jesus Christus wia un es de latsta Laum, om de Sinden betolen, waut wie ons vedeent han. Wie derch onse Sind han onsen Sindenloon vedeent. Un de Sindenloon es dit, daut deit ons trannen von Gott. Wie kjennen nich Jemeenschoft haben met Gott. Un uk, de Sindenloon, dee brinjt eewjen Doot. Un wan Jesus Christus de Opfa wia, hee stunt aun fa de Sindenschult fa ons. Un aule dee, waut am aunnämen doonen, em Gloowen, sent frie von de Sindenschult. Un wan wie Owentmol nämen, dan wie bewiesen doamet, wie kjanen un wie vestonen, waut daut meenen deit. Daut tweede Dinkj, waut Menno Simons lieren deed, es daut Owentmol es een Symbol von Jesus Christus siene Leew. En Johanes Kapitel 15, de 13. Varsch, lieet Jesus: "Doa es kjeen jratra Leew aus wan een Frint sien Läwen oppjeft fa eenen aundren." Un Jesus Christus bewiest siene Leew, daut hee doa opp daut Kjriez jeef sien eenen Läwen opp, soo daut wie, du un ekj, kunnen frie gonen. Un wan Jesus doa aum Kjriez henjen deed, un wie seenen daut nich en de Bibel, oba wan wie wudden am kunnen froagen: "Wuarom deist du dit?" Siene Auntwuat wudd sennen: "Ekj leew die. Ekj leew die." Un sea väle von ons haben eene schwoare Tiet dit aunnämen. Waut meenst du, Gott es mie goot? Waut meenst du, Gott leeft mie? Na, krakjt daut. Gott leeft die. Un wan wie ons selfst uk nich, wie kjanen, wäa wie sent, un wie ons selfst nich jlikjen, wie seenen aule de Sind un de Diestanis en ons, un wie denkjen to ons selfst: "Ekj leew mie selfst nich. Ekj sie väl to schwiensch." Wie sent aule Sinda ver Gott. Un Jesus, wan hee doa opp daut Kjriez henjen deed, un hee sikj selfst opfad fa ons. Un wan wie Owentmol seenen doonen, un wan wie Owentmol nämen doonen, woa wie ons selfst halpen denkjen: "Jesus leeft mie. Jesus leeft die." Doa es kjeene Sind, waut to schwiensch es. Doa es kjeene Wieed, waut to hunjsch es, daut Jesus siene Leew nich kaun en jieda Hoat räakjen un dee Hoat endren un dee Hoat oppwakjen. Soo daut es waut de Owentmol een Symbol von es. Äwa de Joaren, doa sent bloos een poa Dinja waut ekj well sajen von woo de Mennoniten de Owentmol haben jehoolen. Daut ieeschte Dinkj waut wie seenen es daut Owentmol fa de ieeschte Anabaptisten wieren bloos fa dee waut Poat von de Jemeent wieren, soo aus nenjetauft un uk Jlieda. Wie doonen daut nich mea krakjt soo, un wuarom wie daut nich soo doonen, woa ekj noch een kjlien bät von räden. Oba wuarom de ieeschte Anabaptisten daut deeden, wia dit. See sagen daut Owentmol wia Poat von de Kjoakj sennen. See wieren eene Famielje. See wieren eene Jemeent. Un bloos dee, wäa Poat von, waut jetauft wieren un uk Poat wieren, soo aus Jlieda, kunnen Poat sennen von de Jemeent. Un wuarom see dit deeden, es, doa wieren veleicht een poa Uasoaken. De ieeschte wia daut eene Persoon wudd nich een Jlied woaren en de Kjoakj, buta daut hee daut iernst nämen deed. Wäajen de Mennoniten un de Anabaptisten worden vefolcht. Un bloos soone, waut daut iernst nämen deeden, daut waut see jleewden en Jesus Christus, wudden dän Staup nämen, toom Jlieda woaren. Un dan de Kjoakj wist dan, wäa emma een Jlied en de Kjoakj wia, dee neemen daut iernst, dee wudden de Kjoakj nich vekloagen. Un daut see wudden aula faustjenomen woaren. Oba ekj jleew noch een Dinkj, un dit es veleicht Poat von waut ekj proow vondoag to sajen. De ieeschte Anabaptisten neemen äa Gloowen sea iernst. See lieeden daut iernst, waut eena fa Christus deit, sell wie nich haulfsechtich doonen. Wie sellen daut iernst nämen, wie sellen daut vollsechtich doonen. Wie sellen daut met een vollen Hoat doonen, gaunz hanjejäft. Nich bloos eefach, nich bloos een bät soo haulfwäajes, oba gaunz. See wudden dan soo denkjen, na, soone waut kunnen, sent oolt jenuach om sikj deepen loten, soone waut oolt jenuach sent om Jesus Christus aunnämen, un noch een bät en Twiewel sent, un traft daut nich. Un dan de Anabaptisten aun dän Aunfank sagen daut Feet wauschen wia Poat von de Owentmol. Un daut es noch een Dinkj, wua wie aus Deeron Church daut uk een bät aundasch haben. Oba wuarom de ieeschte Anabaptisten lieeden daut Feet wauschen aus Poat von Owentmol, doa sent twee Uasoaken doafäa. De ieeschte es daut, wan wie en Johanes Kapitel 13 bat 17 läsen, daut Feet wauschen wia Poat von de ieeschte Owentmol. Soo see wudden sajen, wäajen daut Poat wia von de ieeschte Owentmol, dan saul daut Poat sennen von dän Dach uk. Un de tweede Uasoak wia daut de Mennoniten un de Anabaptisten vestunden, daut Feet wauschen aus krakjt een groota un powerful Symbol aus de Owentmol. Met Owentmol doo wie ons vebinjen met Christus. Wie bewiesen daut wie nämen siene Radunk aun. Un met Feet wauschen bewies wie, wie wellen en Jesus Christus sienen Wajch waundlen. Un waut wiest de Feet wauschen? De Feet wauschen wiest daut wie sent Deena. Krakjt soo aus Jesus Christus wia een Deena. Un de Feet wauschen wiest uk daut wie Poat sent von eene Grupp un wie deenen eenaunda. Soo aus de Mennoniten daut seenen deeden, daut es onmäajlich een Christ sennen onen de Kjoakj. Un Feet wauschen wia Poat von dän Symbol daut see Poat wieren von de Kjoakj. Soo, wuarom hab wie daut een kjlien bät aundasch? Ekj well nich väl sajen von dit, oba soo aus de cultural context un wua de Anabaptisten Aunfank hauden, es nich mea krakjt aus von dän Dach. Un wie jleewen daut Owentmol es fa aule dee, wäa Jesus Christus aunjenomen haben aus Heilaunt. Un wäajen daut nich mea aun, wäajen de Vefoljunk es aundasch, wie denkjen daut es nich wichtich daut wie, daut bloos Jlieda kjennen de Owentmol haben. Ekj well vondoag schluten met eene Froag, dan woa wie äwagonen no Owentmol. Nemst du dien Gloowen met Jesus Christus iernst? Wie wellen ons de Froag mol loten setten em Hoat. Nemst du dien Gloowen en Jesus Christus iernst? Es dien Waundel met Jesus Christus soont waut du bloos een bät aus een Add-on hast, ooda es daut aules fa die? Vondoag, wan wie äwagonen no Owentmol, woa wie ons halpen denkjen, daut Jesus Christus sien Opfa wia nich haulfwäajes. Sien Opfa wia nich een bät soo eefach. Jesus Christus jeef sikj gaunz han, soo daut du un ekj kunnen frie woaren. Un woa wie dan dankscheen sennen, un wan wie Owentmol toop nämen, woa wie dankscheen sennen fa waut Jesus Christus haft jedonen fa ons. Woa wie noch schluten met een Jebäd. Jesus Christus, dankscheen fa dise Tiet waut wie hia toop haben. Dankscheen, Jesus, fa dän Opfa waut du jäwen deetst. Un nu, wan wie woaren ons halpen denkjen, dän Pries waut du jetolt hast fa ons, ekj bäd, Gott, daut du woascht ons halpen denkjen, diene deepe Leew fa ons. Un ekj bäd, Gott, vondoag woat een Dach sennen, wua wie ons wada feelen oppjefrescht un aunjespoat, daut wie kjennen Jesus Christus met een vollen Hoat, gaunz hanjejäwenen Hoat nofoljen. Bäden aul dit en Jesus Christus sienen Nomen. Amen.